Ullumikkut TV-kkut taaguutilerinissatsinni isiginnaarluarisi. Kaali Iliarsiluaasiit suli inuk sammivarput. Tamatumuuna timip taaguutaa tamaasa sammissavagut. Una inuusaaterput Kaali Iliarsi tunutsissimavat. Tassa tunutsipparput, aallaqqaatiginiarlugu pukusuk. Uanimmat taavalu tunusuk uaniilluni. Soorlu nuiartikkaangamik ilaatigut tunusui iluserissartarpaat. Aap. Tunusui uanimmat taavalu pukusuk taanna ilaatigut oqaatigisarput isumaluani taasagarput. Tassa taanna tunutillugu aallaqqaatigaarput. Uani takusinnaavarput qimerlugit ersiinnangajattut. Kisianni tamatigut takusinnaaneq ajoratsigu ullumikkut inuup qaava. Tassa oqaraluarputit aallaqqaataani tamakkerlugu kisianni inuup qaavaniittut taaguutit pissavagut. Niaquaninngaanniit qungasianut timaanut taavalu avatigut tassa nissugut. Talligullu. Taavalu aallaqqaatigeriarutsigu tuigut. Aana tuak, tuit. Kisianni tuitsinnut qaqiteriarlugu kakatsisarpugut. Taava kakatsisarpugut. Kakattarpugut tassunga tuitsinnut pisillugit. Taava tuitsinninngaanniit unerput. Taavalu talerput. Talitsinnilu aajuna kiasik. Aap. Ersitsoq qaavaninngaanniit kiasia. Taavalu ikusipput. Tassanngaanniit periaratta manoq taareerparput. Uteqqilaarparput. Manua tassa qaaginnaa. Meeqqallu manoruteqartarput neritillutik. Maanngaannaq pisoq illersuutissaqartikkumallugu. Aamma annoraat manoqartarput. Taavalu iviagit ataatsimoortillugit tassanilu qeqqaniittut mulii. Taava nalunngiarsuit tassa miluttagaat anaanaminnik. Tassami. Mulii. Taavalu ingerlaqqilluta tassanngaanniit inuup qeqqani taasinnaasarput qalaserput. Qalatsiminngaanniit, qalatsimiip qalaseq naaniippoq. Aap. Tassalu naat. Taava appariartoriarutta avataaniit tikeriarutsigit immaqa qaavaniittut tassalu quttoqqat. Quttoqqaninngaanniit ingerlaqqeriarutta seeqqumut, seeqqoq. Taavalu nissuttaa taatungaaniittoq isigapput, isikkatsinninngaanniit isorpiaa putuorput. Kisianni arlaqartunit immaqa nalornineqartarmat tikitsiarlara ilaatigut ilutassinneqartarpugut qanorooq ilutapput pussunneqartarpoq. Qanoq qarligut qanoq innersut paasiniarlugu ilutak tassalu iluatungaaniittoq una. Aap. Kisianni aamma immaqa arlallit eqqarsaatigisanngisaat eqqarsariarnarsinnaasoq tassa inuk timaaniinngikkaluarluni. Kisianni sumiissusersiorlugu oqartaratta uaniittoq imeqqutaa. Aap. Tassalu ilutamminngaanniit oqarta seeqquasa tungaanut. Taanna uanga taamatut paasisarakku. Taanna imeqquttamik taasagarput kisiannili inunni pinnani soorlu oqartarpugut imeqqutaalaq. Taava imeqqutaalaq timmiaq taanna imeqqutaqanngitsutut oqaasiineqartoq. Aap. Imeqqutaq nassuiarnerulaarsinnaaviuk? Tassa imeqqutaq tassaaneruvoq uani oqarta alloraangatta allornitsinni aviffianiittoq uaniittoq. Aap. Taava seeqqutap tungaanut imeqquttamik taaneqartarsimammat taanna akornga tamarmi. Aap. Kisiannili imeqqutaalaq taaguut atorneqartoq tassa imeqqutaa peqanngitsoq, imeqqutailaq. Imeqqutaalaq. Kisianni inummut taanna tunngassuteqanngilaq taamaallaat sumiissutsimut oqaatigitsiaannarpara. Taavalu aamma uaniilluni tassa avaleqqut immikkut taasarpagut. Avaleqqut. Taava tunullitillugu una periaratsigu illuani nulua. Taavalu nuloq arlaritillugit nullut. Taavalu uaniippoq siffia. Siffiat, aa. Taavalu siffissat arlarissillugit siffiai. Taavalu tamakkerlugu uanngaanniit takanunga tassa taasarlutigu quttoraq. Aap. Tuttup quttoraa. Tuttup quttoraa. Inuk taavalu aamma quttoraqarpoq. Tassami aamma inuk uppateqarami ilaa uppatai. Taakku uppatai. Kisianni siffiaq. Quttoraq. Taavalu takanunga ammukariaratta isikkatsinnut periaratta alorput, alorpullu pinnginnerani kimmipput. Aloq tassa nikorfaffigisartagarput tunngasartoq taanna. Aap, tassa. Aloq. Nikorfalluta taanna tunngatittagarput. Tassa pingaarnerusutsigu taakkua taasinnaasakka kisianni aamma allanik immikkukanniittunik taassaqarsinnaassagaluarpoq. Aap. Kisianni massakkut Takoqqaalaartuugutsigu aamma TV-kkut allagartalerlugu, taakku Kaali Iliarsip taagorigai. Ilaa. Aap. Tassalu aajuku pukusuk, tunusuk. Tui. Uneq. Inuit ilaa kiagukkaangamik unersinnartarput. Taava timi tamarmi taanna. Taamatut taaneqartarpoq. Qalaserlu. Tassa. Aajunalu taleq tamarmi. Tuiminngaanniit. Avaleqqut. Naatta ataaniittut. Taavalu putugoq. Muleq. Illugiillutillugit. Mulit. Sakiak. Ilaat sakiagissartarput. Iviagit. Mulit avataaniittut iviagit. Ikusik. Taleq peqqikkaangatsigu ikusipput. Malunnarsarpoq. Taavalu taakku naat. Seeqqoq. Niutta peqittarfiata aninganersaa. Taavalu isigak. Taagoriikkagullu aajuku tamaasa aamma qimerlooqqaalaassavagut. Aap. Aajukulu aamma nullut. Nulut. Siffiaq. Nulut nalaaniittoq. Ilaa Kaali Iliarsi. Aap. Nulut saneraaniittoq. Aap, saneraaniittoq. Taavalu quttoraq. Kimmik. Kimmik. Aloq. Tassa ikuikkaangatta tuffigisartagarput. Tamakkerlugillu qimerluulaassavagut aamma. Ullut, siffiaq, quttoraq, kimmik, aloq. Tassa taamaalilluta aamma inuup qaavaniittut timitta qimerluupallareerpagut. Eqqumiitsunik taaguutinik Taasassaqassuutingaasiit. Tassa malugisaqartarpugut, kisianni eqqumiinngikkaluartut uani maluginiarpara soorluuna ilanngutinngipput, singernerput. Aap. Singerneq ilaasariaqarpoq. Naak aamma taanna. Singernerput. Singerneq. Taavalu aamma ilaasariaqarluni kanaaq. Aap. Tassa kanaarmittarpugut ilaanni qingaaq. Aamma taama taasarsimavaat. Nå. Tassalu nalunngilarput aportikkaangatsigu niorput kanaartarluta, kanaarmilluta. Kanaartarluta, aa. Tassalu qingartaartarput aamma. Qanoq? Ila tassa aportikkaangatsigu sunnguuserluni imaluunniit tilluuserluni. Taava qingartaartarpugut pullalerlunilu. Aa. Tassa qingartaartunik taasarparput. Taannalu saava una qingaarmik taasarsimagamikkit, kanaaq. Aa, sunaaffa. Imaallaat aamma. Taanna paasivara. Taava Ilutak eqqaaqqulaarsinnaaviuk aamma sumiittoq? Aap, tassa. Allannerani taannginnatsigu. Tassa Siffiaq pigutsigu. Aap. Siffiarminngaanniit, Siffissap illuatungaaniittoq taava iluatungaaniittoq. Taanna eqqaamasutaaginnassaaq Ilutapput. Ilutammittaaq. Aap. Tassani. Illuiit taakku, Iluttammi. Avaleqqut. Avaleqqut aamma takornartaalaarpoq oqaaseq. Tassa eqqaaseqqilaarniartigut. Aap, taanna avaleqqunut taasagaa tassa naattaq qalatsittalu, ingittalu, ingermik aamma malugilerpara ingerput pinngikkipput. Aap. Tassa usuup imaluunniit utsuup qulaaniittut, tassa ingeq. Saaneq taanna. Saarnalaa. Aap, saarnalaa. Aap. Aammami immaqa uinittaqarluiluunniit immaqa ingermik taaneqartarpoq. Taavalu tassa taakkua akornat taamaalilluni taanna avaleqqunut taaneqartarluni. Aap. Ilikkagaqaqqilaarpugut aasiit imeqqutaq uanga takornarakku oqaaseq. Tusarnerpat aamma. Tassami. Imeqqutaala nalunngitsorujuugaluarlugu imeqqutaq imaallaat aamma paasivara suusoq. Qujanarmi paasisaqarsimasutit. Suu, illit allamik oqaasissaqanngikkuit tassa naannginnassaagut, qutsavigaarpullu Kaali Eliarsi, uaguttaaq aamma isiginnaartunut qujavugut.